Дравалырын көк экран иннегер оларар көрәтчілер бет. Бүгін беге Мария Осипованы кытары бері бетен салғы бет. Бәғә кені бұ қайдақ кеп оңырорын туғынан кіпсе бет бет. Онуға ол сәдбәкеге беге батса бұтығар сұрый бұтта интерегерге бетті. Олейін бүгін әме бері бетен халғы бет. Аха, Мария, тек күніне? Тек күніне. Аха, де бүгінгі күнің әме ұраты болады. Аха. Әме қ Билигин бу беги бери-битин көрө олорор республика арас мундугар бар истеннеңнерге, кыргыттарга, жакталарга тухалак болууга дейбит, кеби кайтак өсөпкө ылары көрдөрө битти. Жана бу эй акастын багалак кыргыттар кептерин кайтак өпкөстүк тактыры. Ону бегае отут Отут мерка олар, дей? Мен бәйім кәлін ұста, өті мен қакәлі қатын, мен әйгіттен отут мерка ұстауын. Онты ол бұл компьютерге бөл программаған ұлақ бұлға, дей? Хорох мерка табілет оқтар специфичный дек қада, ұчылы. Антон, әйге бәйіғіт қолы бұр удаленны мұнды қақастық қатын бағарары беп болға қатына, әйге инструкция етавын, олыс подробный инструкция. Мынык қандық мерка ханан бар болуқтаға, бұл бүче байдық барда ойылыны әджар. Олеген маны түн истінер, онына біле қайыр жынғы, сығын ақ жынғы мыны көмілігіндерінгейді, ұстық қотын хөп бүкірдік меркалар күтін. Истінен әрі жынғы бол батақ, истінен бағылақ жынғы ме? Оты бұл мерканы ұстарға дейін, аха, әтемін, біле сығын ақ, кейін бір-білер болады, Онына хүрбәтші мерка олар бұқырдық, ұдалы орына зығастыр болақтың хүрбәтші мерканы ұстанғы дұдық қатын әріп алысы дұрғылар. Үксе барда, ұлыған үс күміт бейрі апқаваттыр, апқаваттыр ақылауыр көндіремді амынды. Меркан ұстыр бұдығы қайдақ барынан ұстауын, онтың прибавканды кәлені ұжы бүкірек оңғылдың кәне әбәбет өлігін болағаны қайдақ барынан болғанды ұстауын. Де Соня Меркатың республиканы белгіні көндірер болды ұты. Мұқалы бұр бүкірдік күз кәтап баққа өдірі қайдақ барынан ұстауын, онтың кәлен прибавка бұдың бәбет, программаға бәбет. Күннәғі ұлыққа кетерге полу прилегающий сылы өттенгі, 2-3 сантиметр әбіпті. Құлығына свободу облегания ден аттанар дейін ұтқай бұд. 2-3 сантиметр әбіпті талияннан, түйінен, онына па бедра марге кәте тауыс болар. 5 сантиметр біле қамарғы ұдобны, олар арғы ойын ұдобны боларын ғына дей. Антон қалыңтан ғайтегер әліп болақытна, құлар кейі кейі арас болға дей, құрық кейі құлар бәйтегер күнне атанған атылығар, антон білі тоқ тастанған, қалыңтанған бәйтедіктер болуын. Құрық болғаны түттір үтін күнне атанған тіктер, антон ұлған таңыстыр атылығар болуын. Чоғны құлар бұл ұрады жандар болар болға дей. Ұлған кейін таңған тіктер болақытна прибавкада сағ Шубаны кәттіққаны мандық бұлайды жек үлдік олар ғажу өпітті бұлды. Олхен бұлдағын әме оны үшеттан тұран қайдаға бағарар күтінен бәйәғат әтәғат қалуы. Құрдық ұлды бұд. Отшы түгер бұл мен ғағыннақ тіктерекпен бағарабын ден әддетер болдағым жи. Отшығаны бұлды кейін ғауысықынан беріп қалуы. Әм бір таңға сүрінден кәтер болдағын Бәғі әппетің деп, бұл кей бұларға әйі күнне ағаға кәті әдер таңыз күтін, бұл істаңыз күтін күнне ағаға кәтір, құрып кәтір таңыз күтін кәлер кәтір кәтір дұқ, тағы дейтір, бұл тұқта кіргіттарға біл кестел бұл бадақ дей, бұл түйіз өрітірдіңін ағын тұқтарымен, істаңыздарымен балыр, олымдық болдаған күнне ағылық құты өркеп әп олақытына ұна арияатын болған сөп. Сөп, бастық меркептен көрдірді бұд, онтан жағалғы әсеті ғыла бұды. Әсеті ғыла бұды. Бастан, жаңа ағылыр бұды болғаны мен түйіқтіқтан ағылығын, мониттан ағылығын. Аң бастан, өті бұрауылы көрдігі әтемді, бұғандық апқваттар ұста бұд. Апқваттар қолы бұ Мәнне бұд, түйес бүд, түйес бүдігер қастығын апқуат бар, бұл мәнна үйәннен, ортатынан, аларадынан ден әп, үсір асып қуат, талия бұд, талия бұд мұста бұд әме апқуат, бұл тұқ бұд, өттік бұд, онына бұллаған ол кәндеттен, ұжы мұны тұқтар баралар бұрдық, высота, хлор высота, груди, высота, даталия ден,
бүтер ханны бу тагаланар оны бу манны бу бүтер хере болган болар ол точкадан халан бу тох бу таталар бу марнала бу онна хлор устук устукдар болла хатына тох кетек кадан хеп мен чарас футболка ол футболка мен сигиттен сигин мунны буттан халан устук кадан хеп онна бул италияны мен мен мари дирге болган мен бабаны кахеп талиян херине онан ухай кадере халур мари дигин болади Онтанже бу ал кенди билин эт битерим бихимди. Бу анык высоталар бардылар. Аны ал высоталар кенлерден уже мындык шириналар деген келелдер кенлер. Аны бу курдук голлар, бу ширина груди эмеди, бу курдук ширина груди эме бар холовор. Кенди битигер эме ширина спинне деген эме курдук. Курдук голлар. Ха? Онна а тох бутугуна, сех бутугуна. Сех бутугунун булган эме кратык бу либитин токон мындык токурдан турам устабыт. А санны бут битер точка туттан. Бу манда бар тоңонок бут бу манда оңого кардери. Аны илибитин манда көнөтүп бол бакка бехан. Аха, бехатта курдан бутчу. Аны ур биги үлө рогер кебилерге үйренере тийчи. Аха. Ал хим болгона кайдагар эден калып кинсеп илини бу кеп устарга эбехат мандык токурдан. Токтак бун анда бу аха майда таңастыгерге устук бу хери олорду болот же. Аны колвор бу Хондаганның кайтак усталлары. Ата бу хондаганны да уллаганы токтан, бу кастара смеркаттан барттан турар халыр. Ширина грудиттан кен тутукта, бу ман икки ширина грудиттан мета тутукта. Он сесиян тәһә кетит болардан мета тутукта та. Бу халыр кетит бу төһәннән кетит таганы һәчәннән биле пройман ман аллар дөһәм берәр. Ари ускай булган ман гүе хәҗәр ди. Олен бу ман нәһәл бах биле тух бар. Тухтык кавы переменнәй, на? Ул рия хәҗәр тух, олен барда қас бидді ізделе, тұстығынан біле тоқтақ болар. Сәп, оның жабу ән өппіт инструкциялар, барыт мұны үші байтық ғуриялар болмаға жем. Ғырулы ғаджар. Онтан ән тұтағын, оның компьютерге оңырын барыңын, кенерге ұғытағын. Ұғытағын, аға. Почтың ұғытақ бұн әп, әбетер бәйәғат қолу ғыр кемемет. Бәдер жонғудынан алар әққатын әп бұл әде. Оны ғына тұдағын ұдамыр дейме? Ұдамыр, аға. Ұдалы оның ұтыр бұл қана ғына та ұдамыр. Онан естен еқатын мары бұл қатына біл сәрін. Әп, де бұл күрдік барытын тұттан, ұчөттан бұл компьютергер келдердің билеген соолунан дагыны ыйтар болган деп. Мария Антонжа бу истенергер эн бу ийини кантынлаганы. Ото баарын этене арбытын көрдүк. Тулул ирек кеттер миха айылга дие үрдүк күстер дие кайда араста мараты кайып ди. Тух барды манды көмөлө ханьер. Манды бети бетиттен таксаны хер. Жондор көстөлдөр. Халор күн кас күнай урата деп дим ди. Ол күрдүк күнай манды кимемит эбехет эргер тугара манды тухара предложение ди кирер. Онда барды кер хөбөлө ханьебин. Карса хок күн келдер мен барды кер хөбөлө ханьебин. Онда онда хөбөлө стак кабыл манды холун манды бети беттен арылданыр, арылданыр. Тух күрдүк. Эбле бебеди андык артчылы, андык хейте хаджар күндүктөр, токторум, эбегелер. Антан, холор бу бакрекене оңорорго. Табылды бат тем бар булун эптү. Холор истенерге боллагына кеттен акашы тиме тутулуктак деп этечилерчи, мастердер. Антан, бу бакрекене оңор тем бар булун эптү. Ондыгы бар болор. Бар болор, эрэри буллаган хем бир баарлы вопростен хоппа. Алата өссө хос жаны хантуран икистен холорусту оны касады болуп да холор бостан устабын оны мер буванда программа ройдарган аны дугунар хөбүлөвөт ачыгына көрөбүн аны тиңден көрөм барамын буванда хандыр сыйга бар балатын икистен холор устан барамын көндөрүм беребин аны кеме болгон хапа аны программаны ол дике эргетен көрдүрөм аха баганы программанан үлөлөн багалак кыргытырме баалары болуу же аха эп аха же бу бартын отой оттан чоттан же Excel программаға күрдік, бөтелікінде? Бұл ұтыс па бәйді мәнің тұқтақ біле. Программа бәйдің түгі. Мәнің меркалар, арасы рост бардың қолығырға яққа. Оның тағынан болғаны мәнің тем бар, стандарт нәйден бар. Қолығыр, білген әппіпі түті меркал ұстағын индивидуал нәйден бар болады. Оның тағынан стандарт нәйден бар. Қолығыр рост күн, оны бұл апқват груди, оны биодер әрі талан барын.
груди, талии, бедерди. Ол обхваттары устарбаран стандартный размер дарнан были. Тон стандартный тангайтан нарджанна, багентан атлас петтангастар хэп колорар девять джаннар. Олон на гростарана, но на обхваттарна дарэ хакастахтарна ми хэп. Он холовар эн эти стандартные денег тэнджи. Он лоха холовар мин стандартные выкройка заказты, бэм бу тэхэ ухум үрдік пінен, кетіп пінен. Он тэнджа ол кеп пінен қаладай была тетиктех пінеп ту. Тетиктех пінеп па қалала. Он тэхэ мэн улатын нарабыды. А, көрдарих пінеп па, ну. Холовар білігін меха бұван навар выкройканнан олан модель үрдан көрдарих пінеп қайдақ қанар бұдан. Көрөчүлөр битигер саната быт бүгүн биги же истинерин себилүр элбек оголох ие кая инженера иделех Мария Осипова келдибит. Мария бу кендики олус чигей эгерги булар бу жакталарга олус тугалар маны кептери оңорун таарар ону истинен багалар кыргыздар кимияка атастанып Бу холовар выкройка бут, бу кеннете болар дий, көксүдө, бу сиях бит, бу кумага бут, учётта мутаңдар татурар, бу сиях бит, уанна бу эмил бухджар. Ону бер түргенне кылгас моделирование көрдөрөк багара уанна, холовар вытычканы хайдах көхөрөн, халадай тохтох бутын хөвүрдөнө. Полочка вот она ходит, полочка вот она моделирует. Бас, бумага была на бедном, крибах комедия, где кто-то не пхал, вроде курду бедным, так он курду моделирует другая на улице. Эбегет крият дем был бата. Холор бумага, ты говорю, ты говорю, открыть кто-то не пхал, на бедном, где он дыхает. Холор холодай ходит дах полари кине, холодай сия, а баста там туран кенди, кен, олихим была на, порой мы вот он ходит на, аллрадио рем беревит. Аллрадио рем, вот бумага, вот курду были на глаз, курду на ходим берем дими. Бұлындық түйірін берді оны бұллағаны қиіне қайдағы өсі полочкада олады традиционный бұқұрды қылудай қылудай бұқұрды қылудай традиционный бұқұрды қаладай бұқыры өт бұманна бұл проймадыттан тұқта кәкет қалақ дей кәкет қалақ оңады проймадыттан қырдық арай үйе бұқұрды қыджар оның кәкет қырғыдадым қала бұр оны бұл тұдығы бүтәй дей маунита бүтәй оны маунитын бәйтінің қалдырық бұны сәп қалар бұқырды олады меха білеген бұқа кетка бар бұл вытқычқа бұны әрі әбіғық бұннады бұл вытқычқа бұны әбіғық бұннады оны күнар барылан калька қару хүлдің орта кулиниядын түбәйіндердің оны бұл полочкам бұл білейді әбіт линия барымен әбіт түбәйіндердің қалар бұл хүйдадын Ванжар. Онна бу линия бунан булганы аңа бастык өттүн. Бу середина сгиба деген болар булганы орто көттүн. Оргойдан берем. Онна бутачкам бир аңарын оргойдуун бу. Бир аңарын оргойдадым. Мына хепти бендердим дедим. Онна ламмыт бу бутачка бун ламмы. Икки сетти бер ламмы хагардан бехем калька он банды көттү. Экранга да көрсөтөрөм деп болду. Көрсөтөр. Маны онда ханны бу мүмкүн калгады. Онда бу проймам линиядан көрдү бүтти бу маны үйө таккан бу каян берди, алар эм берди уже. Анжар. Онда бу кокеткам линияда бу калды. Ачыты бар бу кокеткам маны болгон тагысты. Бу жер кокеткам Антон жүппау болған қалар кең болар, аны таңыз бәйті кетіп тәқті, ең нәқті, ол енін түбәйіндерін барам бұд бұл проема бұд алыр атынары бұл мантан ұлық бұдын әп бұқұрдік мұндығын, мұндығын әрі күрен ұлық бұдын сәп, оныны білеген сияға мекір дүрек бұдын әп, және моделерік дұрын. Сияқ бік бұллағана тұлық болар, кен болар дей, қалада айтпені кен болар. Ана бұманна, ары түрің кейбек бұғалақ шырына. Құрдық тұға бұллағана смысылы дек қада. Сияқ смысылы бұллағана
маннык буганы основалардын курдугур бир даанылы. Аны билдох расклешение лахти холор кеңди. Аны равномерно кең боларын курдук кына холор тока кайда хоятандыр. Маннык кастаганы билинген карам барам бат. Вот. Бул линияларын алган кырдах бутуна. Нарманы кеңейм берер холор. Ага, кеңейм берер. Аны бу үйөттө бу анан сборкалаа курдук болор ди. Аны сборкаланар аны. Олаты бу аны бетинен устанылган барам курдук кири. Эбет кайдах кеңек бутун хөйөсө. А, экисине да кулана холор. Кыладай бу аны жок жура буллаган эми арастык оңролор ди холор. Аны проймотун устатын тохарып курдук токтулдар. Ага, эбетер буллагана үйөрөттү көрөм ермандыкары бар болор ди. Аны үчүн үйөттөр буллан холор бу аны сыях бит аңар нурхидан баран аңар даңылак бүтүнсө. Ага. Ага. Энте бу урхидавдын жокурдук ди. Ага. Бу курдук эрэ аны ортотун эрэ бу курдук. Бу хам баран бут аны кенге тен берек бүтүнө беккенге. Улаандарын энди нарда. Ага. Аны кындык бутуна бу аны табуланы көнө болор буллай ди. Аны бу кал бүтүрүн аламыз сборкалам курдук ке. Ага. Не мотать багавить, че? Разнимаварить, ага. Главное его мандык хепке, биги бирке тях поллах потна, а стороны тангах тиктер кахтах поллах потче. Я на Мария тебе жаркатан, ты астнаны. Астно. Ты бегем болеть и кормить он было, лах кашет, а потом варат рох, потом был бакрик, который он был варе. Он на тохте, тохте молари. Бу истени аярыла булади творчество булади бейтне олем булади ки манда кидде гара умсуген хала умсуген хала аны тох бар аскын ергин утгердин который умнан гын истенен истенендер хайыр болох тахтар белел болох тахтар алох тугара манда ток куйдан баран тигер хедерин болох кана тоун бар да манда умнулан халар анан хайыгын антугунар ханы хедер болон хала ажиже антан же түт олох күнди аны оглор көрөми бирим аны кыннады боллага чикинер аты катаңнары өрөтек канада оглорум боллагана тух каты кыраларым бу десятка бар хатабыттар аны хыжа хатылдар бар хасаттар ары гыт турулар гыт турулар аны улан же аларлар кисин аны улахан оглорум семейное образование деген жүрнөлдөр онлайн жүрнөлдөр олеген анды кыннандар ме халык улахан кеме болалар кенлер бейлер бейлер бейлерин хатчыналар анда хем бир автономдук ол бкрекалардын анан барын умсати хем бир жер болбадык булам деп билбейм график пун бейм талар буламмы а хөпкө жебер даганы кергенмер оголор бар бир эми мындык аттарабын аны биле крэддактерден мындык самостоятельно болор көрө үйрөттак битти крэддактерден бейлер ахырга бей бейлер мен көрсөтүп аны алысты халах бир эми багытын бир басколлар кына Мариян тоже күн бүгүн бу хоңун тиге хаджаган. Ол биттегене түбү халыр булан бар. А, же алыс чыкты ди. Ан түбү халыр менен калган. Оголор бар анда жамбар тигерим болу. Оголор бар анда жамбар тиге акпын багарабын. Осанын бу халы таңасына хал бак токтага биттен билети көрдүм. Нахал багасына чене лах, анда харыс кылайын бак лах ди. Анда бу халыс солту лах, анда қарыс қалдар ен болдыған үлелігі жылдары бит бедер біле бие біл бәк бітінен үлелігі жылдары бит қалар бұл рең ғыл бұн анарын көр бітін болдығаны хаумай меха күнді түгендерім ақылы таңыстақ кемдеріме бит дей ана алдым оламды қанаттан болдығаны түй ендемін оны хонғы ен ұрқыттан кәчіканар болын традиционно ехе ұрыт ұрқыттым маны әңәр әрдім әрәрі біле әдер боламын білемі оқпын білбеппін құттанабын құталлы оғын жарас әлбақты оқпаға да бар еді онтан бу блырыны быха тугум дияха ар айылгамда тугум камалахан музей бегоны кариддим мастер бегоны кирте билистим уанна тох курдук биле бээбер биле же үйрөндүң да билдиң да деен ого билдин көрдүн деен анан итичче билем барамын кайдак тиги ок буну деен билген ужо хакыладым Оны же маны битиренген. Маны битирем мен де, аха, токпун оглор бар, оны ото оглор бун, оны керген мен эми тагындарыкпын барына калды. Мариантон эн бу ужордаргар истенин жондор баалдарды. Баалдар баалдар, аха. Бем ийем эми истенер билген тириндин инжиркттанар. Токкени биле келен истенер болуп бир, аха. Аха. Антон токторум эбелери, котодойдуг олорун жана бехаттыгарары болдуктарын тыңдахалар булади. Олен
دكتورم إيس بعدا بار خلور. إيام دتنن أعم دتنن أعم دتنن تاتا تمروس تربالدا. إيام دتنن بو تو قطو إيس تنين نره تيلي عقدي تيلي عقدي بيت. بلين خلور كنال برا مي فيديو بار أن جوز أبم أهبن كتبيل كدرابت أبم بلدان مي تريتان عقدي كر خلور تلوجي تيلي عقدي كر أنتونو إدر بستري. بول كل جهجر كاسبانيك ترى يعني تكر. أنتن جا بو تانستن هغلام برا إن كنيكي بتيلي قمي بارق كان هبة بتجي جونا. أتو بتوخ برجها خيه جون تكر جمي ماستر كلاس كه جون دري اسمي نوما جون. بو توخ بر همر بالله أنا منك سهل الله جاب كم وقت تاخ بو. بو مكيت انتك بيبين مكيت اون ايه بولر بو بيته هولر سهلت ديك يحتاخ من تتكرلان تيوغي مي هستنر بيندي سب اون نجه بو بيغ بيري بتن كور اولورور البق اوغلوخ ايلرگه بو بيريملرين اون نا جرقترن سبكه اترالارگر توخ سبني بيرينگه تي ماريا او اوج اتن جیولته آن اولت خانه پپولادی، آلارن بله، آلارن بیت نه ترکن دگلات آلار، آن کنارگمی بله بریم آنر بید کنارگت تبرگ آلار بید به بیتگر آرد تبرگسته، حالا این آن کنارگت تبرگ بریم آتار ارتن هلتان، حالا منک تغسته دی، آلار بنک تبرگ ولو مت دیم بریم بین اترامون دیم، بو منک برنامه یورن بین دیم، بو بدوم، آلش کردگ نهال بخ بخار وار بلگانه، توخ برد منک استنیر. هبلیر در جندگانی کامل هر جندگانی گستنی هر تن ایلگا میگه اغلب مردم تقدیرن که ما بولر آنان بیعتن هم نمان هبلیر جرقتن خیانت جرقتن هنچی بریم عتن بیعتی را ترند بلی کره یوریلرتن نه البخت طلوقت آخته هنیم بی من کرتن دیوره هر تقه تو خطخس نیهر یی کل نیهر دارش ور نیهر که نشی هی بینی بیدن چه؟ چون اگه کب کرکی یورو لرتن بیگی کم متغلنر، اون بو هنگتن تنها ایلان تخصر بوده جی. سب جم ماریا من ایگن کتاری برسی بیتن، اون ایکی کنی به ایگن جب بیگی بیلی بیتر کرد جب بیتن ها ویردم. جم کتکتی دارن بو سخت ستاب تغصو، اورد بیگی جه منک کبتری بوده سرنالرتن اون تیگر استنیره پولک بتنه بیلیگن جه بو ماریا گهگاستامد بیگی سخالی تغص بتن کنیاگ تیکتن کتیخ بتن هب پولگه جی هب اون اولس توحالا اون نادلخ جرکی هناتم بو هتان کیپ استوبات کیپ کریبات دلبار خود ترگا اونا کرگت ترگا ادریالرگه تو هلاخ بولخ تخ سب مختن ابو ماریا همیشه بیرون دیگر کتب کار سعاتان سعانه باحالی تور اغلارم اچوگس جنون درو بیرو بولندار سب اونا بیون بیگ بیرون بیت اتیمکتنر سنت بود که رشد بیتگر بندیانیتن چه پیگذیری سکه ستابت سوخ بیرونی اهیگی اون بیچاستن کرر بالکت آنان که خیلی انگیتن قلب برگتن امنمان کرشو قدیره.